Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Marolopolop ma hamu ale angka partigor, mangasahon Jahowa, hamu do marende angka ujur marroha. Marlas ni roha ma hamu ale angka partigor di bagasan Jahowa, jala puji hamu ma goarna na badia i. Na denggan situtu do mamuji Jahowa dohot mangendehon goarmu ale na tumimbul. Mamaritahon asi ni roham manogotna i dohot hasintonganmi bornginna i. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Mauliate hupasahat hami tu Ho Debata Amanami, ala asi dohot holong ni roham na mandongani jala mangaramoti daging dohot tondinami. Diloas Ho rohami marpungu jala marlas ni roha sadari on, ale Tuhan. Ramoti jala horasi ma hami saluhutna. Sai tompa ma roha na ias jala na ringgas di bagasan rohanami be. Sai parrohai ma hami mambilangi ari-ari ni ngolunami, asa dapotan roha bisuk hami. Jalo ma tangiangnami marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tapaunduk be ma rohanta tu adopan ni Debata, tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami. Hupatutu jala hutopoti hami dosa dohot pangalaosionnami na hami di joloan. Tatap hami marhite asi ni roham, jala sesa ma dosanami saluhutna. Ala ni pangkopkop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Amen. Bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Ise pe mangaluhon angka na pinillit ni Debata, Debata do na mamintori. Ise do na mandabu uhum hamagoan? Kristus Jesus do na olo mate. Alai ndada holan i, na mulak mangolu do, Jala disiamun ni Debata do Ibana mangolihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Epistel ni minggunta sadari on, i ma na diadat sian Matius 13 ayat 18 sahat tu 23. Songon on ma hatana. On pe, tangihon hamu ma umpama taringot tu panabur i. Dibahen on pe be hata harajaon i anggo so diantusi, ro do parjahat i mangarapasi na sinaburhon tu rohana i. I ma na sinaburhon tu dalan i. Alai na sinaburhon tu na batuon, i ma na umbege hata i, gabe manigor las ma rohana manjangkon. Alai ndang mangurat di bagasan rohana. Parsatongkinan do ibana, ai pintor targasip do rohana di na songon haposuhon manang pangeleon siala hata i. Alai anggo na sinaburhon tu parsibutuan i, i ma na umbege hata i, gabe pakolhosonna di angka na hasiamankon dohot hamoraon sipangasi i do mangisati hata i, jala ndang saut marparbue. Alai anggo sinaburhon tu tano na denggan i, i do na umbege hata i jala diantusi, laos i do saut marparbue, ia parbuena 100 lompit do na deba, 60 lompit do na deba, 30 lompit anggo na deba. I do sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Ditangkup naposoanta i songon na ditandahon donganta saporseaon, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tuhan di Maria, andorang so halubuan. I do Tuhanta, na tumompa merbit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hagogoon ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tangiang Pamuliana. Jala tema, dohot hita saluhutna na dison. Saonari masuk ma hita tu tangiang pamuliana. Taanethon ma i tu bagasan rohanta. Asa anggiat mangkorhon hangoluanta di ari na naeng ro. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Debata Amanami, na husomba hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Na rap do hami dohot Ho nuaeng on ale Amang dohot Tondim Tondi Porbadia. Dung hujou hami goarmi di na mangulahon ulaonna. Urasi hami saluhutna na dison. Urasi tondinami. Urasi pamangannami. Asa aha na haluar sian pamangannami, gabe pujipujian hasangapon ma i di Ho. Ai i do na pinangidom. Hasangapon ma di Ho ale Amang. Dame ma di hami, i do tonam di na marngatar hami. Antong ringkopi ma hami dohot dameM na sumurung i, asa sude hami na dison martua sonang dapot pasupasu sian Ho. Mangido ma hami sian inganannami on, punguannami Pompar Maraha Marpaung. Otik do hami, Amang. Alai mangido hami tu Ho. Anggiat na dihaotihon nami i, pormis haporseaonnami. Huusahahon hami do di masa pandemi on, tong ale Amang, ro marpungu mangido partangiang tu Ho. Ro do hami berusaha di ingananMu. Ala ni biarnami. Alai hami na sahat tuson ale Amang, pasupasu. Padao sian hami parsahit i. Bahen dagingnami immun di partondionnami ala manolak angka sahit i. Asa anggiat mulak hami sian on mardame sonang hami. Ala imunisasi haporseaon. Ndang mampan si Covid manaluhon haporseaon. Antong ale Amang, pinuji pinasangap ma. Laos di inganan on ma huido hami tu Ho ale Amang. Angka dongannami na dison, na marsahit nuaeng ala ni Covid dohot sahit na asing. Ho ma hami na mangido. Patubu haporseaon nasida. Pargogoi urat na pinangke nasida. Asa anggiat marhitehite ulaon sadari on, rap hami martangiang di bagas nami dohot inganan on, dapotan pasupasu hami hamadipon hadaoon sian Ho. Songon i nang angka amanami na marsahit ala ni angka parsahitonna na asing. Na so pandok hami, pandok nami sadari on. Hami ma tu Amang. Sundut tu tanganmu na so badia i laho mamasu-masu urat na pinangke nami. Asa anggiat peu di sahit i maol tu laut parasi roham. Sehat hami saluhutna. Lumobi angka amanami na umpiling marsahit. Amang pardenggan basa. Hujou hami goar ni inganan on di angkon ni angkon parmarenta nami. Mulai sian na parpijak sahat tu na partoru. Lehon bisuk na sian Ho i amangku nasida. Laho manarihon hami na minoritas on. Manarihon hami angka na martangiang tu Ho na manjou goar ni Tuhan Jesus. Asa anggiat diloas hami portibi on, sonang so haridoan hami martangiang tu Ho. Ndang ganggu nasida hami. Ai tangkas huboto hami, Ho do na hupuji hami, Ho do na hupasanang hami, jala Ho do na maringanan di tonga-tonga nami. Antong, marhite-hite pangidoan nami, tului pamarenta nami, jala bijak, bijaksana laho manungkun angka na hombar tu hami. Hami pinompar ni ompu nami Pompar Malaha, ale Amang. Torop so piga hami. Molo dibilang-bilang otik do hami paradaon nami. Songon i nang di angka partubu dohot angka sinadongan sian. Mangido hami tu Ho. Molo adong dosa nami tu Ho ale Amang, dosa ni ompu nami na ingkon dialum hami, Ho ma pasahat hami. Auphon ma i tu laut parasian ni roham. Lehon ma di hami angka na hombar di ngolu nami. Lehon ma di hami kemampuan mengikuti kemajuan di negara on. Asa anggiat dohot hami marlaku manguluti pasahat di angka dongan nami na marrumah tangga, na so dapot dakdanak dope ale Amang. Tu Ho do hami martangiang. Ho do Amang na marsuru i. Disuru Ho do hami asa markeluarga jala marpinompari manggohi portibi on. Unang alang holong i Amang. Pasu-pasu ma ina nami dohot ama nami, asa anggiat tutu ma anak na olo mangolu jala na gabe pareppoti hami na torop nami. Nang angka dakdanak nami na lehonmu tu hami saluhutna. Pasu hami natorasna mangolu dakdanak i Amang. Asa anggiat jolma situtu di solu, jolma na malo, na olo mengikuti aturan ni negara dohot aturan ni keluarga, lumobi mangihuthon Ho. Lehon ma sian Ho. Asa anggiat marhite-hite dihaholongi guruna, dihaholongi rohana ibana di inganan pendidikan. Di angka naung tamat marsikkola, na so dapot karejo dope ale Amang, sian inganan on mangido hami. Hamoraonmu do i Amang angka parkarejoan i. Pasahat ma i tu angka ianakhon nami na so dapot karejo dope. Asa anggiat marhite-hite i boi ibana mancukupi kebutuhan keluarga dohot kebutuhan pribadi dohot kebutuhan ni angka na naeng ro, na naeng sipasangkaran ni rohana. Asi roham Amang, na mora do Ho, lehon ma hamoraon ni pangkaiangan nami. Di angka rumah tangga na retak, di angka na humurang, di angka na lupa. Amang, nunga diparunu Ho marhite-hite naposom. Di tingki mamungka rumah tangga. Mandung nasida tabeasan on. Asa anggiat marpingping lam mardungaran goarMi di tonga-tonga ni keluarga. Asi ma roham, hami na pungu dison. Molo adong ngiluk-ngiluk ni daging nami, mohop nami las na upaksahon hami, umophon hami tu inganan. Ampun ma i tu dalam parasian ni roham. Asa anggiat hami sehat tu joloan. Lehon di hami Amangku na parjolo nami gantian umur. Na olo mangolu, na sehat tu joloan on. Ai tangkas do hami, mula do di hami angka amanami on. Na so sahat dope tu hatuaon, nunga dijoujou. Asi do tangihon tangiangna. Ia ni Jahowa. Ia ni Jahowa. Sai Ho ma mambahen na jadi. Pasupasu hami saluhutna na dison. Ai songon tan mangarngar na mahiang do tondinami. Na manurut di aek hangoluan na sian. Pasupasu ma parhutanami na pasahathon barita na uli. Amin. Damang dainang, ia temanta sadari on ima nasihat supaya bersatu dalam dan merendahkan diri seperti Yesus, Filipi 2 ayat 1 sampai dengan ayat 11. Kebetulan saya menciptakan sebuah lagu, lagunya sama seperti ini, saya buat menjadi sebuah lagu, saya kan nyanyikan. Judulnya adalah, syairnya adalah seperti ini. Hendaklah hidupmu sehati sepikir, seia sekata, erat bersatu di dalam Yesus Kristus. Dan jangan ada perpecahan di antara kamu. Dan hiduplah dalam damai sejahtera. Menjadi berkat bagi dunia, menjadi murid Kristus pelaku firman, serta mewujudkan kesehatian, kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bagi bangsa. Ini menjadi tema besar HKBP di seluruh Indonesia, Tahun Kesehatian. Oleh karena itu, mari kita punguan Gompar Malaha Boru Bere yang ada di Jakarta ini, dan kami turun dari Bandung untuk bersama-sama dengan kita di sini menjadi berkat bagi dunia, menjadi murid Kristus, pelaku firman, serta mewujudkan kesehatian, kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bagi bangsa. Dan hiduplah dalam damai sejahtera, menjadi berkat bagi dunia. Huboan sian